Peaminister Andrus Ansip ütles, et praegu ei ole aeg selgitada põhjuseid ja süüdlasi, kes ja miks on jätnud pronkssõduri seni teisaldamata. Peaminister ütles, et monumendil on mitu tähendust. Eestlaste jaoks on ta omandanud okupatsioonisümboli tähenduse ning pronkssõduri koht ei ole Tallinna kesklinnas. Ma ei pea monumentidega sõdimist sugugi õigeks ja vajalikuks, kuid kindlasti see viimane 9. mai ületas väga paljude eestlaste, sealhulgas ka minu taluvuse piirid, kui rünnati Eesti Vabariigi sinimustvalget lippu ja samal ajal võis vabalt lehvida okupatsiooni sümboliseeriv Nõukogude Liidu punalipp, siis midagi on Eesti riigis tehtud valesti, midagi on jäetud õigel ajal tegemata ja mida varem, seda varem me need tegemata jätmised ära teeme. Minu meelest me peaksime sellega kiirustama. Juriidiliselt peab otsuse pronkssõduri teisaldamisest võtma vastu Tallinna linnavolikogu. Peaminister ei tahtnud oletada, mis saab siis, kui volikogu sellist otsust vastu ei võta. Peaminister lisas, et pingutada tuleks selle nimel, et linn ikkagi otsustaks monumendi äraviimise. Ma tahaksin kaasa aidata sellele, et see probleem väiksemate kirgedega saaks lahendatud. Ma ei usu sellesse, et meil on võimalik saavutada täielik konsensus selle monumendi asjus. Keskerakond ja Rahvaliit ei toeta peaministri seisukohta monumendi kiirest teisaldamisest. Ma tean, et ühiskonnas on tekkinud Tõnismäe monumendiga pinged. Nende pingete maandamiseks minu arvates peaksid tulema kokku spetsialistid ehk need inimesed, kes tervikuna suudavad seda probleemi maandada kokku ja ütlema, mida siis tegelikult tegema peaks. Ehk kui me vaatame, et milliseid valdkondi see hõlmab, ajaloolist, kultuurilist, samamoodi integratsiooni teemasid, siis tuleks vaadata seda tervikuna. Rahvaliidu esimees Villu Reiljan toetab samuti ideed komisjoni kokkukutsumisest ja selgitab, et tormata pole kuhugi ning Eestis on olulisemaid probleeme. Reiljan ei välista, et pronksmees hakkab valitsuses pingeid tekitama. Neid pingeid valitsuses püütakse teha ja tekitada kõrvalt igalt poolt, jah. See ei ole uudis. See on üks asi, millega püütakse pingeid teha. Kas asi seda väärt on teine asi? Reiljan viitab valimiskampaaniale ja poliitilistele jõududele, kellel on uued ideed otsa saamas ning kelle ideeks on saanud ajaloos sobramine. Ei, ma ei mõtle, peaminister on siin asja pantvang lihtsalt, ei rohkemat, eks ole. Reiljan ei soovinud aga täpsustada, milliseid poliitilisi jõude ta silmas peab. Tõnismäe monumendiga seonduvat arutas ka Tallinna linnavalitsus, kuid otsus vastu ei võetud. President Arnold Rüütel arutas Tõnismäe monumendi küsimust nii peaministri kui ka Riigikogu esimehega. President Rüütel peab vajalikuks, et valitsus astuks samme konstruktiivse dialoogi alustamiseks, et leida olukorrale lahendus. Presidendi ettepanekul tuleks selleks luua